nihayet. Dost idi iki yoldaş, hem dost idi hem sırdaş. Dostum biri İran'da, biri Azerbaycan'da. Bir gün İranlı yoldaş dosta çekme gücün baş. Leyli hazırlık etti, dostun yanına gitti. Gezdiler çok firavan, entige geçti dövran. Bir gün İranlı yoldaş söyledi aziz kardeş, ben salmış sehmana, sen konak gel İran'a. Dost bir gecede kaldı, zübvetenle yollandı. Çatı doğman mekana, evde gördü gamxana. Gördü ölüp atası, dağlayır anası. İranlı tuttu matem, kalbinde büyük dertten. Bir müddet ötüp geçti, dostu geldi yetişti. Kef damaq etti təyin, öz dostunun üreğin. Etmeme için perişan, dostdan eyledi pünhan. Öz atasının ölümün, çektiği ezab zulmün. Bir gün gene dübare, çıktı dostlar şikare. Bu anda bir güzel kız, çiğninde sen yalgız. Onlardan uzaklaştı, dost dosta derdin açtı. Söyledi aziz dostum, o kıza aşık oldum. Al onu mənə yar et, dostunu bəxtiyar et. İranlı qaldı mətəl, axı dostundan əvvəl. Aşık ediyor yara, qaldı tamam avvara. Saxladı sirri pünhan, söyledi əziz insan. Biz ki dostluq əzəldən, qəlbin yatan gözəldən. Qoymaram səni ayrı, fikr eyləməsən bari. Səbr et mənə vermə ölət, qızla eləyim söhbət. İranlı yola düştü, yar yanına yetişti. Söyledi ey güzel yar, bir sir var edeyim aşyar. Dostum vurulu beygül, etme bu işi müşkül. Sen dostuma ol hemden, ömredin koşa hürrem. Olmasam buna razı, kalma menden narazı. İçi bacı dermani, terk eylerem cehani. Kız ağlayırdı zar zar, razılıq verdin açar. Dostuna haber çattı, dert qəmin daşın attı. Sonra götürüp yarın, aldı getmək qərarın. Hazırlıq edən vaxtda, kız söyledi bədbaxta. Küstük məhəbbətdən, bir söz dedi xəlvətdən. O İranlı oğlana, yalvarıram yaradana. Salsın səni bir dərdə, kârə tapma heç yerdə. Ol kasıb bir dilənçi, gəl qapıma gir dilənçi. Dostu bunu eşitti, dostun dərdini hissetti. Daha eyləmədi aşkar, güya olmayıb xəbərdar. Dostuyla sağollaşdı, keçdi arazi yaşdı. Yalqız qalan İranlı, oldu yüreği qanlı. Köşdi ata anası, getdi gözünün qarası. Bəzlədi ata malın, fikr eyləmədən dalın. Qaldı kasıb lütülyan, abad ev oldu viran. Qaldıqca belə darda, getdi dost olan yurda. Gördü ki bir imarət, dikdirib dostu babət. Bir qapçınan danışdı, geçmək üçün çalışdı. Qapçı baxıb oğlana, getdi dedi sultana. Əmr eylədi ki sultan, döy qov onu qapından. Qapçı elə də etdi, peşman olaraq getdi. Hər bir ümid tükendi, kapılar gezip dilendi. Bir gün bir koca arvad, olduca odan aşar. Oğlana yakınlaştı, derdini ona açtı. Doktor benim evladım, doktor lezzetim dadım. Gel bir yaşaya elbet, ahır düzeler vəziyyət. Razılaştı oğlanda, o sahda o anda. Oldu kocaya evlat, dövran elədi azad. Bir gün işçün gezildi, üç yol beşer askerdi. Söyledi bu yoldaşlar, bir yerde büyük taş var. O büyük taş altında, vardı taş kaş altında. Sen de bizimle gelsen, ekleşersen güdersen. Her dördü gece yari, yollandı taşa sarı. Kaldırdılar o taşı, tez taptılar taş kaşı. Yarın verip oğlana, gitti her bir yana. Güldü sevindi oğlan, kaldı bu işe heyran. Bir imaret uçalttı, lergemin başın aldı. Bir gün o koca arvad söyledi aziz evlat. Komşumuzda bir kız var, hasret çekir oğlanlar. Elçi gidip alardım, bir nişanda salardım. Razılıq verdi
sevdi oğlan, çəkdi bu işə səhman. Arvad tədarük etdi, oğluna elçi getdi. Qoşluqla qızı aldı, hamısı razı qaldı. Bir ziyafət quruldu, hamı dostlar yığıldı. Bəyin ögey anası, əynində toy libası. Söylədi oğul bir-bir, öz dostlarını dindir. Bəy hamını tanış etdi, sultana növbə yetdi. Söylədi yana çoxdan, dost idi bu insandan. Heç çıxartmaram yaddan, köçdü atam həyatdan. Gördünüz bu insanda, mehman idi İranda. Çəkdim qəmin həyatın, öz atamın vəfatın. Pünhan elədim dostdan, ki olmasın pərişan. Aşık olduğum yari, öz sevdiğim nigari. Cəhd edib razı saldım, öz dostum üçün aldım. Gəldi bir zaman oldu, var yoxum talan oldu. Aldım işsiz avara, gəldim sizin diyara. Döydüm qapısını açdım, gördüm bu işi çaşdım. Qovdurdu məni dostum, getməkmə peşman oldum. Ey danışdı dayandı, hamının qəlbi yandı. Dost söylədi ey dostum, sən dedin oldu məlum. Hər şeyi deyim düzgün, qovdum səni mən ne üçün? Əvvəl səni sevən yar, görməsin deyə aşkar. Dostum səni pis gündə, bir dilənç cildində. Anam dediyin arvad, doğma anamdı sən yad. Gördüğün üç yoldaşı, tapdığın o daş qaşı. Mən etmiş idim təyin, şad edim dost üreyin. Olmaram mən vəfasız, evləndiyin gözəl qız. Var dövlətim tacımdır, öz doğmaca bacımdır. Ey bunları eşitdi, ağladı fikrə getdi. Dostun əllərin tutdu, hər bir şeyi unutdu. Birləşdi əziz dostlar, bax budur təmiz dostlar. Arzu edir nicatda, hər dosta bu həyatda. Dostluğa sadiq olsun, hörmətə layiq olsun.